No, e ta un wereldverschil. Si mi wak un presentatie ku mi tabatin, segun mi na 2014, m'a traha presentatie na 2010, na aña 2010, un aña despues ku m'a bin, bo tabatin rijvorming. Ora bo pidi un akta, ta dura 2 siman pa bo hañ'é. Pasobra nan mester a bai patras den e kluis, saka e akta, kopi'é, kòrt'é ku un hacha i pone kla pa bo bin busk'é otro den paso 2 siman. Bo tin paspoort aanvraag ku 1 of 2 ora di wachttijd. Dus bo ta warda por lo menos 2 ora den rij of den fila, paso tin un rij di paspoort, un di uittreksel, en dan tin rij ta bai te banda di bestuurskantoor. Paspoort uitreiking, just 5 minuut pa bo hañ'é, bo tin un bolbe back pa bo busk'é. Bo tin 1 of 2 kassier ku mester reik af komo 6 hende pa dia. Ke men tambe fila na e kassier. Stamboom aanvraag 3 aña of kasi un aña, 3 luna of kasi un aña pa bo haña un stamboom. Tur esei a no ta di e tempu aki mas, no tin rijvorming, door di digitalisering di tur aktanan, manera bo yega na Censo, bo ta bo akta ta wòrdu imprimí i pagá di biaha, paso tur balie a haña nan mesun kaha, ID card bo ta hañ'é manera ku bo yega. Antes bo mester a warda pa ID bin for Hulanda komo 2 siman of kaart of no ta bin mes pasobra e tin algu ku avion, etc. Awor aki bo ta hañ'é binnen 10 minuten maximum. Dus tin un improvement den efficiency. Dus loke nos a hinka den proyektonan, den investment den proyekto, tin un return on investment den efficiency i klantvriendelijkheid enorme. Si, nos ta haña hopi hopi bon remarke of compliment di klientenan. Lógikamente, tur ora ni kon bon bo purba di ta i kon bo streef naar excellence, semper tin hendenan ku no lo tin un of otro krítika. Pero krítika no ta problema. Semper un krítika mester ta konstruktivo, si. I semper mi ta bisa, kaminda ku hende ta traha, foutnan ta wòrdu hasí. Dus si foutnan wòrdu hasí na Censo, nos semper ta habrí pa korigí. Esei no ta problema. Tur hende, hasta segun mi, e úniko direktor ku su e-mail ta pone ariba e website, mi ta haña mail, pero mi mes no ta atendé kasonan individual personalmente, nunka. Esei ta e departamentonan respektivo ta atendé. Si mi mester haña un mail, mi ta mand'é pa e departamento, i si tin algu ku mi ta guia pa tin solushon, si mi ta hasi i mi ta kontestá mailnan di hende tambe, i splika nan esei.